Hamba boys, hamba boys, hamba boys. Yima! Janisha! Awuzwa-ke. Hamba, hamba, hamba boys, hamba, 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 la, la, hamba, hamba, hamba. Hamba. Hey, uyalayeka kuba levila leli. Yewe. Awukhulume lento oze ngayo ushiye ngokuthula. Hey, ngiyasola engathi sizoba nezivakashi la ehostela. Uma uthi si ubala nobani? Awungitshele zonke le ndaba lezi uzithatha wena. Hey, shut up wena. Angikhulumi nawe. Ngithi ngibone loya mfo ohambisa ivakashi ihambe ibonisa indawo. He? Ngiyamazi ngoba ngangifunda naye eklasini elilodwa le kwaDom A. Nami ngiyamazi lo muntu. Nami ngiyamazi. Sasifunda naye le kwaDom B eklasini elilodwa. Hey, hey, ngithe hamba la wena. Ethi okunye ngifuna ukunazisa kona yilokhu. Le mali eningikhokhela yona le yokuthutha indawo ngifuna ikhuphuke ngo-10% ngoba ilandi lehlile le eMerica. Ngingazi ukuthi beliyofunani nale mzini yabantu lize lehle nje. Ye wena loqadola awusiyeke ngale milika yakho. Chitheke. Khulumile induna manje. Hey uyabheda wena. Bheka. Asiqhubeke. Awuzwa nakho. Hamba boys, hamba boys, hamba, hamba. Nduna. Awusangizweli pho.